Раҫҫей ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ зоотехникӗ. Чылай ҫул Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашне ертсе пынӑ Василий Шадриков хӑйӗн 80-ри ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ҫыннине саламлама Чӑваш наци вулавӑшӗнчи тӑванӗсем, юлташӗсем, ӗҫтешсемпе ӑна сума сӑвакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Василий Шадриков хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Райком секретарӗ, 20 ҫула яхӑн ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫинче тӑрӑшнӑ вӑл. Василий Шадриков ӗҫленӗ вӑхӑтра Чӑваш Ен выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пӗтӗм ҫӗршывӗпе малтисен ретӗнче пынӑ. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗн пайташӗ пулнӑ май паян та вӑл республика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшать. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе паха опыт пухнӑскер уйрӑмах ҫамрӑксене пысӑк тимлӗх уйӑрать.